Уӕ изӕр хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕ ногбон эфиры. Фӕкъаддӕр грипп ӕмӕ карз респираторон вирусон инфекцийӕ рынчынты нымӕц, фӕлӕ дохтыртӕ уӕддӕр сидынц, цӕмӕй ӕххӕст кӕной санитарон нормӕтӕ. Хъӕды хӕдзарады управлени зымӕгмӕ сугӕй сифтонг кодта паддзахадон куыстуӕттӕ ӕмӕ ӕххуысхъуаг бинонтӕ. Дарддӕр дӕр куыст цӕуы абоненттӕн ног нымайӕнтӕ сӕвӕрыныл. Ныридӕгӕн ӕвӕрд ӕрцыд электроэнергийы 600 нымайӕны. Знауыры районы хореографион ансамбль «Ныфс» фыццаг бынат бацахста ӕппӕт уӕрӕсеон фестивалы. Миты рауарды фӕстӕ цӕрджытӕй бирӕтӕ сӕ сывӕллӕттимӕ дзоныгътыл бырын мӕ цӕуын райдыдтой Зары хъӕумӕ, уымӕн ӕмӕ мит уым у стырдӕр. Фӕлӕ ныййарджытӕн сӕ иуӕй-иутӕ хъуыды дӕр нал кодтой ӕдасдзинадыл ӕмӕ Зармӕ ацӕуынц рог автомашинӕтыл. Уыимӕ иумӕ ма сӕ автомашинӕты сӕрдыгон цӕлхыты нӕ баивынц зымӕгонтӕй. Ацы хъуыддаг та, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тӕссаг у фыццаджыдӕр сӕхицӕн. Я, конечно, понимаю, люди выезжают на снег, детей вывозят, катаются, но очень большое скопление автомашин бывает. Дорога при этом не обслуживается, вы знаете, то есть ее никто не чистит. Вот. И в связи с чем у нас были уже случаи, когда приходилось заниматься буксировкой автомобилей, которые там застревают. Поэтому еще раз призываю людей быть более осторожными, потому что выезжают они туда с детьми, и потом уже ночью звонят нам и просят помощи. Конечно, помощь мы оказываем по возможности, но все-таки я очень надеюсь, что они будут более благоразумны и воздержаться от таких рискованных поездок. Дарддӕр дӕр нӕ хъус дарӕм республикӕйы эпидемиологон уавӕрмӕ. Ногазон улӕфтыты рӕстӕджы фӕфылдӕр грипп ӕмӕ карз респираторон вирустӕй рынчынты нымӕц. Ныр медиктӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй уавӕр фӕхуыздӕр. Фӕлӕ уӕддӕр уымӕ ӕнӕкӕсгӕ ӕмбӕстӕгты хъӕуы санитарон нормӕтӕ ӕххӕст кӕнын. Ацӕугӕ азы кӕрон бирӕ рынчынтӕ кӕй уыд, уый фӕстиуӕгӕн горӕты ӕмӕ районты ӕхгӕд ӕрцыдысты иуӕй-иу ахуырадон уагдӕттӕ. Рынчынты нымӕц ӕгӕр бирӕ кӕй уыд, уый фӕстиуӕгӕн къуыри раздӕр та сывӕллӕттӕн райдыдтой зымӕгон улӕфтытӕ. Развӕлгъау зонӕнтӕм гӕсгӕ, иууыл фылдӕр рынчынтӕ уыд декабры мӕйы кӕрон, ныр низ фӕлӕмӕгъдӕр ӕмӕ уавӕр фӕхуыздӕр. Если вот сейчас провести ретроспективный анализ, то у нас пик роста заболеваемости респираторными инфекциями пришелся на 51 неделю. Это у нас с 19 по 25 декабря. И первая неделя Нового года также отмечалась тенденция к снижению заболеваемости практически в 2,5-3 раза. Фылдӕр сывӕллӕттӕ цӕуын райдыдта скъолатӕм ӕмӕ сабидӕттӕм дӕр. Низтӕ фӕкарздӕр уыдзӕн ӕви нӕ, уый бирӕбӕрцӕй баст у не мбӕстӕгтӕн сӕхиуыл. Хъӕуы карантинон мадзӕлттӕ ӕмӕ маскӕтӕ дарыны режимы хӕст кӕнын. Призыв к нашему населению остается прежним. Первое, на что я хочу обратить внимание наших граждан, и в первую очередь родителей – пожалуйста, не отпускать больных детей в школы или в детские сады. Поэтому у нас быстро и распространяются в организованных коллективах, так как вот нашу просьбу, вот наши предписания игнорируются в первую очередь родителями. Они отпускают больных детей. То же самое касается работающих людей. То есть не нужны вот эти какие-то героические поступки, да, в кавычках. Больной человек должен оставаться дома, может спокойно открыть больничный лист. Республикӕйы сӕйраг санитарон дохтыры ныхӕстӕм гӕсгӕ ацӕугӕ азы кӕронӕй фӕстӕмӕ республикӕйы цы штамм рапарахат, уый у афтӕ хуыйнӕг хуыты грипп H1 N1 ӕнгӕс. Гриппы ацы хуызӕн ис ахӕм симптомтӕ: рынчынӕн схизы йӕ тӕвд, фӕхӕццӕ кӕны йӕ зӕрдӕ, афтӕ ма парахат кӕны тынгдӕр. Уымӕ гӕсгӕ хъӕуы хи хъахъхъӕнын, бирӕ адӕм кӕм ӕмбырд кӕны, ахӕм бынӕттӕм цӕуынӕй хи фӕхизын ӕмӕ витаминтӕй хъӕзныг хӕринӕгтӕ хӕрын. Плитьяна Гуызыттаты Сӕрмӕт, информацион рауагъдабон. Цхинвалы микрорайон Шанхай ӕмӕ Уӕллаг ӕмӕ Дӕллаг Гудзабары хъӕуты хӕдзӕртты ӕвӕрд ӕрцыдысты электрон тыхы ног нымайӕнтӕ. Уыдонӕн сӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ комкоммӕ дӕр лӕвӕрд цӕудзысты энергоресурсы системон сервермӕ. Ног нымайӕнтӕ цӕй тыххӕй ӕвӕрд цӕуынц, уый фӕдыл у народон репортаж. Цхинвалы ӕвӕрд ӕрцыдысты электроэнергийы хардзы ног нымайӕнтӕ. Ӕдӕппӕт 600-йы онг Шанхайы микрорайон ӕмӕ Гудзабары хъӕуы. Кусджытӕ кусынц абонентты ног системӕмӕ баиу кӕныныл. Это счетчики с автоматической передачей данных. Значит, автоматически они передают данные на компьютер наш общий. Не надо снимать, ходить и снимать показания контролера. И мы можем, значит, автоматически отключать от электроэнергии неплательщиков. Тоже с компьютера можем уже отключать. Можем ограничивать потребление электроэнергии, уменьшать мощность потребления. Электроэнергийы хардзы фӕдыл Хуссар Ирыстонӕн Уӕрӕсейы раз ис стыр хӕс. Уый фӕстиуӕгӕн рахастӕуыд фӕндон, цӕмӕй электроэнергийы хардзы нымайӕнтӕ баивой. Куыстытӕ бакӕныны фӕстӕ ӕппӕт информаци хӕццӕ кӕндзӕн централон компьютермӕ. Ацы хъуыддаг фӕрогдӕр кӕндзӕн электроэнергийы хардзы нымайӕнтӕм йӕ хъус чи дары, уыдоны куыст ӕмӕ фадат ратдзӕн электроэнерги давыны цаутӕ фӕкъаддӕр кӕнынӕн. У нашего предприятия «Энергоресурс» вообще у республики накопился достаточно большой долг. Это сотни миллионов рублей. И поэтому в этой сфере необходимо наводить порядок. И вот в связи с этим вот это мероприятие, оно и было предусмотрено в инвестиционной программе. Большие потери электроэнергии происходят и в узловых точках, там где-то стоят трансформаторы. Есть какие-то несанкционированные подключения к трансформаторам, да, и в том числе и у многих потребителей, участников тоже. Уымӕй уӕлдай ма электроэнергийы ног нымайӕнтӕ сӕвӕрыны фӕстиуӕгӕн фадат уыдзӕн, йӕ фиддонтӕ чи нӕ фиды, уыдон хызӕгӕй ахицӕн кӕнынӕн, кӕннод та цы электроэнерги хардз кӕнынц, уый бӕрӕг лимиты онг фӕкъаддӕр кӕнын. Если продолжится эта работа, мы все будет зависеть от финансирования, сколько нам будет, значит, по программе спускать финансово, и согласно этому будем работать. И на какие цели. Если на эти цели нам будут давать финансы, естественно, мы будем продолжим эту работу. Объем у нас очень большой работы. Это по городу только 12 тысяч абонентов. Это и частного сектора, и коммерческие. Архайынц абоненттимӕ бадзырдтӕ бафыссыны фӕдыл дӕр. Стӕй ма цӕмӕй электроэнерги ма сӕфа, уый тыххӕй зӕронд нымайӕнтӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ хӕссынц ног нымайӕнтӕм. Цоциты Марианна, Кокойты Александр, Чехойты Альдина, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд «Абон». Ӕрдзон газ цы паддзахадон куыстуӕтты нӕй, уыдон ӕрвылаз дӕр зымӕджы размӕ сугӕй сифтонг кӕны хъӕды хӕдзарады управлени. Афтӕ уыд ныр дӕр. Суг ма лӕвӕрд ӕрцыд ӕххуысхъуаг бинонтӕн дӕр. Зымӕгмӕ хъӕды хӕдзарады фӕткдаруат развӕлгъау бацӕттӕ кодта 2000 кубометры онг сугтӕ. Афтӕмӕй хъармдзинадӕй ифтонггонд ӕрцыдысты ӕххуысхъуаг бинонтӕ ӕмӕ паддзахадон уагдӕттӕ иууылдӕр. Организациятӕм ма учрежденитӕн ну районтӕ ауагътам 1062 кубометры. Видти ӕмӕ Красный Крест дӕр, уыдонӕн та 500 кубометр. Цхинвальский районӕн 42 обеспечивать кодтой Красный Кресты. Ленингорский районӕн 32. Цхинвалы ну ам горӕты нӕхимӕ та 4 хӕдзар. Знаурский районы 44 дворов, Маджавский районы та 14 дворов. Знауыры районӕн цы сугтӕ рахицӕн кодтой, уыдонӕн сӕ чысыл хай лӕвӕрд ӕрцыд фелсырты пункттӕн. Сугӕй ифтонг ӕрцыдысты Дзауы район, горӕт Къуайса ӕмӕ Дзауы районы рынчындон дӕр. Куырдиӕттӕ ма бадӕттой республикӕйы мидхъуыддӕгты ӕмӕ хъахъхъӕнынады министрадтӕ дӕр. Администрациятӕ сӕхӕдӕг дӕр ӕххуыс кодтой кӕнынч. Ма сын уыдон дӕр ластой. Ӕххуыс сын кодтой Иттан мах сит кодтам организациятӕм, учрежденийтӕм, уыдон заявкӕтӕ сит кӕнынч. Ма сын гуп сит кӕнын, бацӕттӕ кӕнын байдӕ сугтӕ. Мамиты Владиславы ныхӕстӕм гӕсгӕ Хуссар Ирыстоны ӕххуысхъуаг бинонтӕ Сырх Дзуары ӕхсӕнадӕмон комитеты хаххыл иумиагӕй сисгӕ райстой 500 кубометры онг сугтӕ. Сырх Дзуары ӕхсӕнадӕмон комитеты номхыгъдмӕ чи нӕ бахауд, уыцы ӕххуысхъуаг бинонтӕ та сугӕй ифтонг ӕрцыдысты хицауады ӕххуысӕй. Республикӕйы хъӕды фонд сугтӕн ралыг кӕны хус ӕмӕ зӕронд бӕлӕстӕ. Четкъоты Регина, Куыдзеты Азӕмӕт, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Знауыры районы хореографион ансамбль «Ныфс» уӕлахизимӕ ӕрыздӕхт Мӕскуыйӕ. Ансамбль хайад иста ӕппӕтуӕрӕсеон фестиваль «Казачий круг»-ы. Ӕвзонг артисттӕ архайдӕн стыр аргъ скодтой жюрийы уӕнгтӕ. Ансамблы кафджытӕ сӕ тӕлмӕнты тыххӕй радзырдтой нӕ уацхӕссӕг Оттаты Аленӕйӕн. Знауыры районы хореографион ансамбль «Ныфс» фыццаг бынат бацахста ӕппӕтуӕрӕсейаг ӕрвылазон конкурс «Рождественская елка Казачий круг»-ы. Ӕртӕ сывӕллонӕн фадат уӕд ацы фестивалы ирон аивад бӕрзонд ӕмвӕзадыл равдисынӕн. Ӕвзонг артисттӕ сӕххӕст кодтой хӕххон ӕмӕ чызджыты кӕфтытӕ. Уӕлахиздзӕуттыл сӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ ӕрцӕугӕ ӕмбӕлдысты ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ ӕртӕ уӕливых ӕмӕ бӕгӕныйы кӕхцимӕ. Загътой сын арфӕйы ныхӕстӕ, ӕнӕниздзинад ӕмӕ ӕнтысты фӕндӕгтӕ. Чидӕриддӕр ацы хъӕбултыл бакуыста, чидӕриддӕр ацы хъӕбултӕн хорздзинад сарӕзта, чидӕриддӕр ацы хъӕбултыл тых бахарз кодта, сӕ куыстыл, сӕ кафтыл, сӕ зардыл, сӕ сагъдыл, адон сӕрӕбон дӕр бирӕ. Фидар мӕнӕн изӕд, Ирыстоны зӕдтӕ зуӕттӕ сӕ хуызгӕнӕг суӕй хорзӕхцӕ. Бохта уӕ форс бӕстӕ молхоттӕр. Машинӕйттӕг нӕ бон молхоттӕр уӕ форс нӕуджыстӕ. Мӕ ноджыдӕр стыр бузныг журын вӕ сӕрӕбон бирӕ. Куыд дзӕбӕх ӕрвыстам икъуыри размӕ. Офтавай ноджы хуыздӕрӕй сымбӕлдыстӕм мӕн ашы дзӕбӕх фӕзоты, рӕсугъд фӕзоты. Вӕсӕрӕм уын бирӕ уӕд, ноджыдӕр воевод дардӕй дардыл сывынын кӕнат. Уӕрӕсе, стӕй ӕндӕр бӕстӕты дӕр. Мӕнӕ куыд загътой, афтӕмӕй стырдӕр, хуыздӕр сценӕтыл сы кафат. Уӕ хорздзинад сывынын кӕнат, ай амонд стыр Хуыцау зӕгъӕд. Фестивал уагъд цыд фӕндзӕмӕй ӕстӕм январмӕ. Кӕд ӕмӕ фӕндагыл афӕлладысты, уӕддӕр сыл ир тӕлмӕнтӕ ныууагъта сӕ балц. Банысан кодтой, зӕгъгӕ, сӕрмагонд программӕйӕ дарддӕр ма сын сарӕзтой экскурситӕ дӕр. В первую очередь хотели бы мы поблагодарить нашего художественного руководителя Тасоева Русика Ирбеговича, Руслана Ирбеговича за то, что он нас довел до такого пути, то, как он с нами работает, то, сколько он в нас вкладывает. И дальше мы будем стремиться к тому, чтобы побеждать и приносить более успехи нашему ансамблю «Нэвс». Ноджыдӕр ма мӕ фӕнды стыр бузныгы ныхӕстӕ зӕгъын нӕ ахуырады министрадӕн. Нӕ уыдонӕй мах Мӕскуымӕ дӕр носыдаиккам. Мӕскуыйы уыдыстӕм ӕртӕ боны. Уыцы ӕртӕ боны мидӕг ссыдис нӕ фестиваль дӕр, фӕлӕ мах нӕхи равдыстам ӕвдӕм январы. Экскурситӕ дӕр нын бирӕ уыдис. Красный площади дӕр уыдыстӕм, храмтӕм дӕр нӕ кодтой ӕмӕ Ледовый шоумӕ дӕр бацыдыстӕм. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис храммӕ куы бацыдыстӕм, уый. Тынг рӕсугъд храм уыдис, алыхуызон иконӕтӕ дӕр уыдис. Мах базонгӕ стӕм Сахалины сывӕллӕттимӕ. Семӕ бирӕ нывтӕ фӕистам. Мӕ зӕрдӕмӕ сӕ кӕфтытӕ дӕр тынг фӕцыдысты. Знауыры районы культурӕйы хайады сӕргълӕууӕг Икъаты Маринӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, сӕ сывӕллӕттӕн ахӕм ӕнтыст кӕй ис, уый стыр хъуыддаг у, уымӕн ӕмӕ хореографион ансамбль «Ныфс» кусы ӕрмӕстдӕр афӕдзмӕ ӕввахс. Тасойты Руслан ӕмӕ Ӕрсойты Иринӕ сты сӕ кафты ахуыргӕнджытӕ. Уыдон сывӕллӕтты бацӕттӕ кодтой бӕрзонд ӕмвӕзадыл, кӕд ӕмӕ бирӕ рӕстӕг семӕ нӕ кусынц, уӕддӕр. Мӕсӕгӕйдӕр афтӕ рӕсугъд равдыстой ӕмӕ афтӕ дзӕбӕх равдыстой мӕ сывӕллӕттӕ сӕхи ӕмӕ сӕ фыццаг бынат райстой. Стыр бузныджы ныхӕстӕ мӕ фӕнды зӕгъын мӕ художественный руководитель Тасойты Русланӕн ӕмӕ хореограф Ирина Ӕрсойтийӕн. Уыдон ахӕм дзӕбӕх бакуыстой семӕ ӕмӕ результат дӕр мӕнӕ уынӕм. Фестивалы нӕ республикӕйы хайад чи райста, уыдонмӕ фӕнд кӕнынц конкурсмӕ кӕфтытӕй дарддӕр зарджытӕ дӕр бахӕссын. Уымӕн ӕмӕ нӕм ис бирӕ курдиатджын фӕсивӕд, кӕцытӕ зарынмӕ дӕр сты ӕвзыгъд. Оттаты Алена, Остъаты Зауыр, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Абон Ирыстоны алы хӕдзар дӕр нысан кӕндзысты бынаты хицауы ӕхсӕвӕй. Бӕрӕгбоны фынгыл ӕрӕвӕрынц ӕртӕ уӕливыхы, уасӕджы фыд ӕмӕ бынаты хицауӕн бафӕдзӕхсынц сӕ бинонтӕ. Ирон ӕгъдӕутты тыххӕй у Джиоты Оксанайы репортаж. Зӕронд ног азы хӕдразмӕ дыццӕджы изӕры ирон адӕм банысан кӕнынц Бынаты хицауы хсӕв. Нӕ адӕм стыр нысаниуӕг дӕттынц ацы бӕрӕгбонӕн. Традицимӕ гӕсгӕ сӕхи бафӕдзӕхсынц Бынаты хицауӕн. Ацы бонмӕ базары фӕуӕй кӕнынц алы ӕппӕт дӕр, сӕйраджыдӕр та уасджытӕ ӕмӕ кӕрчытӕ. Адӕм сӕ кӕрӕдзийӕн фӕарфӕтӕ кӕнынц, иуӕй-иу хатт се хсӕн райхъуысы цымыдисон диалогтӕ дӕр. Карзын аргъ кӕнӕм, зӕгъын, фӕцух кӕнмӕ дам, нӕ. Иу голлаг цынди, тысячи рублей комаротын, мама. Ха, иу голлаг бахордта. Иу голлаг нӕ газы хорзӕх дарат, мӕ ӕхсӕвы хорзӕх дарат, нӕ низут, нӕ мортут. Ногаз хорздзинӕдтӕ кӕмӕндӕриддӕр фылдӕр хаста хёдонун бала Хуцау бакӕнӕд, ӕма хорзнаугӕ цӕуа Иристоны нӕхъӕнӕй хӕлцамонд Хуцау зӕгъӕд. Ӕгъдаумӕ гӕсгӕ Бынаты хицауы хсӕвы фынгыл ӕвӕрд вӕййы ӕртӕ уӕливыхы ӕмӕ Бынаты хсӕвы номыл кӕй аргӕвдынц, уыцы уасӕджы фыд. Нӕ фыдӕлтӕ-иу Бынаты хсӕвы ӕргӕвстой сӕныкк дӕр, ныр та сӕйраджыдӕр фергӕвдынц уасӕг кӕнӕ карк. Хъуамӕ саразой Бынаты хсӕв нӕмӕгдӕр, ракувой дӕ бинонтӕн, дӕ хӕзарӕн, дӕ бынаты бардагӕн, бафӕдзӕхсӕмӕ, цӕмӕй дӕ нӕуӕгаз хорзӕмӕ дзӕбӕхӕй ӕссӕуа. Балкӕмӕндӕр йӕ сӕрӕн бон бирӕ уа, изӕры хъуамӕ скӕной кӕрдзынӕн дӕр ӕсвӕми хӕзарад хъуамӕ рӕвӕрой, мӕдтӕ ма хъуамӕ рахизой, куы сӕ рӕвӕрой, хъуамӕ бинонтӕ рахизой дӕмӕ гыццыл, ма йӕ гыццыл хъуамӕ баожысты, хъуамӕ бахизой, рухс ссужой, ма ракувой, бафӕдзӕхсой сӕхи сӕ бынатӕй, ма сӕ бинонтӕ дӕр, ма иуылдӕр. Бынаты хсӕв у бинонты бӕрӕгбон ӕмӕ дзы бинонтӕй дарддӕр хайад ничи фӕисы. Афтӕ ма не мбӕлы уазӕгуаты цӕуын дӕр. Бынаты хсӕвы фынгыл цы хӕринӕгтӕ вӕййы, уыдонӕй ӕддагонӕн хӕрын не мбӕлы. Иуылдӕр сӕ хъуамӕ бинонтӕ бахӕрой сӕхӕдӕг. Джиоты Оксана, Гасситы Арсен, телекомпани Ир информацион рауагъд Абон. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ бонӕй 1 градус уазал, ӕхсӕвы та 5. Дзауы районы ивгӕ бонӕй 4 градусы уазал, ӕхсӕвы та 8. Къуайсайы дӕр ивгӕ бонӕй 4 градусы уазал, ӕхсӕвы та 8. Ленингоры районы ивгӕ бонӕй 2 градусы уазал, ӕхсӕвы та 5. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕ бонӕй 1 градус уазал, ӕхсӕвы та 5. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.